Bienvenue sur la chaîne Histoire aux contes et légendes du monde. Ici, chaque histoire est une porte ouverte sur les mystères, les sagesses et les traditions des peuples du monde entier. Vous découvrirez des histoires éducatives pour petits et grands, des contes remplis de sagesse, ainsi que des légendes anciennes venues d'Asie, d'Europe et d'ailleurs. Chaque récit est une aventure, une leçon de vie, une étincelle qui nourrit l'imagination. Que vous soyez passionné d'histoire, en quête d'inspiration ou simplement curieux, cette chaîne est faite pour vous. Plongez dans des récits captivants. Laissez-vous inspirer par des histoires intemporelles. Voyagez à travers les cultures, sans quitter votre écran. Abonnez-vous dès maintenant et activez la cloche pour ne manquer aucune nouvelle histoire. Parce que chaque légende a quelque chose à vous révéler. Bienvenue dans un monde d'histoires qui marque les cœurs. Le pouvoir du pardon. Dans le creux d'un vieux chêne, Basile et Indigo travaillaient avec ardeur. Ils construisaient un magnifique bateau en bois, le projet de tout un été. Basile taillait la coque avec précision, tandis qu'Indigo préparait les voiles. Ils étaient les meilleurs amis du monde, partageant chaque rire et chaque secret sous le soleil doré. Indigo voulait ajouter une touche de magie au bateau. Il attrapa un grand pot de peinture d'un bleu profond, la couleur de l'océan lointain. Mais en se retournant, son pied heurta un copeau de bois. Le pot bascula, et une immense flaque bleue se répandit sur le bois nu que Basile avait mis des jours à polir. Le silence tomba sur l'atelier. Basile regarda son travail gâché, son visage devenant aussi rouge que la peinture était bleue. « Regarde ce que tu as fait !» cria-t-il, la voix tremblante de colère. Indigo, les mains couvertes de taches bleues, baissa la tête, le cœur lourd comme une pierre. « C'était un accident !» murmura-t-il. La dispute fut brève mais douloureuse. Indigo s'enfuit dans la forêt, laissant Basile seul avec les débris de leurs rêves. Basile s'assit lourdement sur son tabouret. Il essaya d'essuyer la peinture, mais elle s'était déjà imprégnée dans les fibres du bois. La colère bouillonnait en lui, mais une petite pointe de solitude commençait à piquer son cœur. En observant la tache bleue de plus près, Basile remarqua quelque chose. La peinture ne ressemblait plus à une erreur, mais à des vagues impétueuses s'écrasant contre la coque. C'était beau, d'une manière qu'il n'avait pas prévue. Il réalisa alors que son amitié avec Indigo était bien plus précieuse que n'importe quel morceau de bois poli. Pendant ce temps, Indigo s'était réfugié au bord de la rivière. Il se sentait prisonnier d'un nuage gris de culpabilité. Il pensait que Basile ne voudrait plus jamais lui parler. Le pardon lui semblait être une montagne trop haute à gravir, et le poids de son erreur l'empêchait d'avancer. Basile décida qu'il ne pouvait pas rester ainsi. Il ramassa le bateau et s'enfonça dans la forêt, suivant le sentier qui menait à la rivière. Il savait que le pardon n'était pas seulement un mot, mais un pont à construire. Ses pas étaient légers, portés par l'envie de retrouver son ami. Il trouva Indigo près de l'eau. Basile s'approcha doucement et posa le bateau sur l'herbe entre eux. « Regarde Indigo, » dit-il d'une voix calme. « Les vagues que tu as peintes sont magnifiques. Je suis désolé d'avoir crié. Est-ce que tu peux me pardonner ?» Indigo leva les yeux, surpris par la chaleur dans la voix de son ami. Indigo sentit le poids sur son cœur s'envoler d'un coup. Le nuage gris disparut pour laisser place à un grand sourire. « Bien sûr, Basile, et moi, je suis désolé d'avoir été si maladroit. » En pardonnant et en demandant pardon, ils découvrirent que leur lien était devenu encore plus solide, comme un bois qui cicatrise et se renforce. Ensemble, ils retournèrent à l'atelier pour terminer leur œuvre. Ils ajoutèrent des détails dorés sur les vagues bleues. Quand ils mirent enfin le bateau à l'eau, il flotta avec fierté, portant en lui une leçon précieuse. Le pardon a le pouvoir de transformer les erreurs en chefs-d'œuvre et la tristesse en une joie durable. Basile et Indigo se regardèrent une dernière fois. Mais cette fois, leurs yeux brillaient de joie. Ils avaient compris quelque chose de très important. Dire « pardon » ne rend pas faible, au contraire, cela rend le cœur plus fort. Et toi, si tu te disputes avec quelqu'un que tu aimes, auras-tu le courage d'utiliser le pouvoir du pardon ? Le pardon est comme une clé magique. Il ouvre les portes fermées par la colère, efface la tristesse et permet à l'amour et à l'amitié de revenir. Depuis ce jour, Basile et Indigo continuèrent à rire, à jouer et à grandir ensemble.
en se souvenant toujours que, même après une dispute, une amitié peut être réparée. À ton tour, dessine une personne à qui tu aimerais dire pardon. Ou écris ce petit mot magique, pardon.